Vjeruju vojedinu, vojedi, vojinu, ravnicu, mater moju i zapljuvanu i svetu. Tu Vojvodinu u soli, u hlebu i u vinu. I ne verujem joj, verujem njenu i krvju i somotsku i prokletu. A slepački joj se molim dok mi na usni rđa i miriše, blagoslovena kao pričest i zrno aprilske kiše. I dok me kolje pod grlom njen dah ljut kao vile, pa teme i čelo škropi beli cvijet bagramova. I dok se rvem sa žitom, dok zvezde po meni mile, a ona rominja i tinja i survava se sa krova, svator žestvena i rožestvena od lepote i rugla. I kao srce mokra i kao srce okrugla. Jao ravnico, zloslutnico, zlatna sačmo, jao svevišnja moja iz birtije i crkava, ti dušo, što isplažena i bosonoga visiš, i pozlaćena i plaćena, i detinjasta i lukava, i tako sasvim sveta i zlikovačka i lomna, i kao nebo niska, i kao nebo ogromna. Volim je od štala do oltarskih dveri i od blata do pšenice, toplu od ciganskih gudala i blagdanskih očenaša, vršidbenu i zadušničku, smeđu kao devojačke pletenice. Tu zemlju čardaša, čaša i bezemljaša, gde su služili bdenije i ljude za glavu skraćivali, gde su starice tepale i pragove branile golim šakama, pa su je brali i ždrali rukama, pa su crkavali i živeli, pa su je voleli ljudi. I kleli, i psovali, i plakali. Tu Vojvodinu bogomoljačku i bezbožničku i vinsku, belu od jagodica, crnu od paljevina, ta Vojvodina svetonikoljska i velikogospojinska, kad se lumpovalo od Vršca do Temišvara, Sombora i Segedina, pa niko među brkovima nije imao gustu pesmu kao taj narod robijaški i prvomajski, razbijenih temena i zuba. Ta Vojvodina ašova, britvi, molitvi i šamara, zarasla u želje, u laž, u borbu, u izdajstvo, u ljubav. Volim je jer svi smo i široki i obični kao ova ravnica, jer smo i veliki i prokleti na ovim zelenim travama i milioni suludih, rumenih zvezdanih ptica večito će lepršati nad našim umornim glavama. Muču steoni vinogradi, peni se jesen u kacama. Rđeju po bespućima vetrovi sa putnjacima masnim od slanine. Rodio te otac, ubio te sin, brat bratu i o vratu i po vratu. A krstovi najveće drveće, a grobovi najveće planine. Na usni tamjani nafora, nozdrva od bosiljka bela, zubi utrnuli od bećarca i truli od opela. Jao ravnico, jao krtico, jao bezglava tico, jao sve moje nesito i ponosito i napito, moja žetva i žito, moja kletvo i tugo, jao Vojvodino gladna godino i Vojvodino dugo. Širok Dunav, široke pustare, široko garavo oko,
Od svetog Čarnojevića do svetog Skeleđijeva ti si, Oče naš u opancima, u katancima i lancima, Oče naš iže jesi i iže nisi. Zaigraj, zavitlaj zemlju lepoto bosonoga, nevesto moja najlepša u dronjcima i plaču. Ti što se moliš Bogu i ti što pljuješ na Boga. Ti što si dugovala i naplatila račun. Nazdravlja, diži čaše, razbija stale šakom. Zapevaj preko njiva, neka zabride kosti. Volim te što si sirova, prosta, tako divlja. Volim te, volim. Oprosti ti od ponosa i stida, od đinđuva i vaški. Ti, ljuljaško i rako, žut zubac smeh ne skrivaj. Pevaj pijano-ratski, mađarski, totski, vlaški, makedonski i lički, preko dalekih njiva. I tako do smaka sveta, najteža zemlja moja, sa ukusom škatula, krvi, hleba i saća. Od paorske sam lepote, radosti, psovki i znoja. Razdrlji prsluk i gutaj, ja ovu zdravicu plaćam.